Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Alhamdulillah, saya berhajat untuk membaca buku ini. Terjemahan singkat Tafsir Ibnu Katsir yang diterjemahkan oleh Salim Bahrisi dan Said Bahrisi. Terbitan Victory Agency Kuala Lumpur 1988. Jadi saya akan cuba membaca dan kemudiannya mengupload ke apa yang boleh, mudah-mudahan memberi manfaat kepada orang lain. Caranya ialah saya hanya membaca tanpa sebarang penerangan panjang, sebab saya bukan orang yang layak untuk berbuat demikian. Kita akan start dengan surah Al-Fatihah, dan mempunyai 30 muka surat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Surah Al-Fatihah diturunkan sebelum hijrah di Makkah, 7 ayat, 29 kalimat, 131 huruf, dan ada yang mengatakan 7 ayat, 25 kalimat, 125 huruf. Bernama Al-Fatihah sebab menjadi pembukaan bacaan dalam sembahyang. Juga bernama Ummul Quran, Ummul Kitab, Asbabul Masani, Al-Quranul Azim. Abu Hurairah berkata, Nabi SAW bersabda, surah Alhamdulillah Rabbil Alamin, Al-Fatihah ialah Ummul Quran, juga Ummul Kitab, dan Ashabul Masani, dan Al-Quran Azim. Bukhari berkata, bernama Ummul Quran, induk dari Al-Quran kerana ia mengandung semua isi Al-Quran. Dan pertama yang ditulis dalam mushaf, juga pertama dibaca dalam Ummul Kitab. Induk dari semua kitab Allah yang telah diturunkan kepada Nabi-Nabinya, seakan-akan isi dari semua apa yang diwahyukan Allah kepada Nabi-Nabi disimpulkan dalam Fatihah. Seolah-olah semua apa yang Quran itu disimpulkan dalam Fatihah. Ashabul Masani, 7 ayat pujian yang selalu diulang-ulang oleh setiap Muslim sekurang-kurangnya 17 kali dalam sehari semalam dalam solat fardu. Al-Quranul Azim, surat yang terbesar dalam Quran, juga bernama As-Salah, Asy-Syifa, Ar-Ruqyah, Al-Waqi'ah, Al-Kafiyah, dan Asasul Quran. Imam Ahmad juga meriwayatkan hadis yang meriwayatkan oleh At-Tirmizi, hanya tidak pakai kalimah Ummul Kitab. Hadis-hadis tentang kalimah Al-Fatihah. Yang pertama, Abu Sa'id bin Al-Mu'alla berkata, ketika aku sedang solat, tiba-tiba dipanggil oleh Nabi SAW, maka aku tidak menyambutnya hingga selesai salat. Lalu aku datang kepadanya, Nabi SAW bersabda, yang bermaksud, apakah yang menahan anda untuk menyahut panggilanku? Jawabku, aku sedang solat. Nabi SAW bersabda, tidakkah Allah berfirman, hai orang beriman, sambutlah panggilan Allah dan Rasulullah bila memanggil kalian untuk menghidupkan kalian. Kemudian Nabi SAW bersabda, aku akan mengajarkan kepadamu surat yang terbesar dalam Al-Quran sebelum keluar di masjid ini. Lalu Rasulullah SAW memegang tanganku, kemudian ketika akan keluar dari masjid, saya ingatkan, ya Rasulullah, tadi engkau akan mengajarkan kepadaku surat terbesar dalam Al-Quran. Nabi SAW berkata, benar, Alhamdulillah Rabbil Alamin, itulah Ashabul Masani dan Al-Quran yang terbesar yang telah diturunkan Allah kepadaku. Hadis riwayat Ahmad, Bukhari, Abu Daud, Al-Nasai, dan Ibnu Majah. Nombor 2, Abu Hurairah dari Ubay bin Ka'ab, Rasulullah SAW bersabda, yang bermaksud, Allah tidak menurunkan dalam Taurat dan Injil
yang seperti menyamai Ummul Quran ialah 7 ayat pujian Ashabul Masani dan dia terbagi 2 antaraku dengan hambaku. Hadis riwayat An-Nasa'i dan Tirmizi. Imam Ahmad meriwayatkan dari Abu Hurairah, ia berkata, pada suatu hari Nabi SAW keluar kepada Ubay bin Ka'ab lalu memanggil, "Ya Ubay." Ubay menoleh tetapi tidak menyambutnya. Lalu ia segerakan solatnya. Kemudian pergi kepada Nabi SAW sambil mengucap, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Dijawab, "Waalaikumsalam. Apakah yang menahan anda untuk menyahut panggilanku ketika aku panggil?" Jawabnya, "Ya Rasulullah, saya sedang solat." Nabi SAW bersabda, "Tidakkah anda mendapatkan dalam wahyu yang diturunkan Allah kepadaku? Sambutlah panggilan Allah dan Rasul bila ia memanggil kalian untuk mengajarkan apa-apa yang untuk kepentingan kehidupan." Jawab Ubay, "Benar ya Rasulullah, tidak akan saya ulang." Lalu Nabi SAW bertanya, "Sukakah saya ajarkan kepada kamu surat yang tidak pernah diturunkan di Taurat, Injil, Zabur dan Furqan yang menyamai itu?" Jawab Ubay, "Baiklah ya Rasulullah." Nabi SAW bersabda, "Saya berharap semoga sebelum keluar dari pintu itu anda sudah mengetahuinya." Lalu Nabi SAW memegang tangan Ubay sambil berbicara, tetapi Ubay memperlambatkan jalannya, khawatir kalau sampai di pintu dan pembicaraan belum selesai, dan ketika itu telah dekat dengan pintu. Ubay berkata, "Ya Rasulullah, apakah surat yang telah engkau janjikan kepadaku itu?" Jawab Nabi SAW, "Apakah yang anda baca dalam solat?" Lalu Ubay membaca Fatihah Ummul Quran. Lalu Nabi SAW bersabda, "Allah tiada menurunkan dalam Taurat, Injil, Zabur dan Furqan yang menyamainya. Itulah yang bernama Ashabul Masani." Diriwayatkan oleh Tirmizi. Yang ketiga, ruqyah ataupun jampi. Abu Sa'id Al-Khudri Rasulullah berkata, ketika dalam peperangan berbagian daripada berkemah, tiba-tiba datang budak perempuan yang berkata, "Sesungguhnya pimpinan suku ini digigit binatang berbisa dan tidak ada orang. Apakah ada dalam antara kalian yang dapat menjampi?" Maka berilah seorang dari kami tidak menyangka bahawa ia dapat menjampi. Tiba-tiba dijampinya dan sembuh. Maka diberinya dia hadiah berupa 30 domba dan diberinya kami susu. Ketika ia kembali bertanya, "Apakah anda pandai menjampi?" Jawabnya, "Tidak. Aku tidak menjampi kecuali dengan Ummul Kitab Fatihah." Maka kami pun memberitahu agar domba-domba itu jangan diganggu, sehingga kami bertanya kepada Rasulullah SAW. Kemudian setelah kami kembali ke Madinah, kami ceritakan kejadian itu kepada Nabi SAW. Maka Nabi SAW bertanya, "Dari mana ia mengetahui bahawa Fatihah itu sebagai jampi, untuk jampi? Bagilah domba-domba itu dan berilah aku bahagian." Bukhari, Muslim dan Abu Daud. Di sebahagian riwayat Muslim disebutkan bahawa yang menjampi itulah Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Yang keempat, as-salah. Ibu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW duduk bersama Jibril, tiba-tiba mendengar suara gemuruh di antaranya. Maka Jibril melihat ke langit lalu berkata, "Itu pintu langit telah terbuka, belum pernah dibuka sama sekali. Telah turun seorang malaikat dan padanya." Maka datanglah malaikat itu kepada Nabi SAW. Nabi SAW berkata, "Terimalah kabar gembira bahawa anda diberi dua cahaya yang belum pernah diberikan kepada seorang Nabi pun sebelum anda, iaitu Fatihah dan penutup surah Al-Baqarah. Jika engkau membaca satu huruf, melainkan pasti ia diberi jadi apa yang terkandung dalamnya." Hadis riwayat Muslim, An-Nasa'i. Abu Hurairah berkata, Nabi SAW bersabda, "Siapa yang sembahyang dan tidak membaca Ummul Quran, maka Fatihah, maka sembahyang itu kurang, tidak sempurna." Abu Hurairah ditanya, "Di manakah jika kita di belakang imam?" Jawabnya, "Bacalah dalam hatimu, sebab saya telah mendengar Nabi SAW bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, aku telah membagi solat itu menjadi 2 bagian antaraku dengan hamba-Ku, dan terserahku apa yang ia minta. Maka jika membaca Alhamdulillah Rabbil Alamin, jawab Allah, hamba-Ku telah memujiku. Dan bila membaca Ar-Rahmanir Rahim, jawab Allah, hamba-Ku bersyukur kepadaku. Dan bila membaca Maliki Yaumiddin,
Jawab Allah, hamba-Ku telah memuliakan aku, hamba-Ku telah menyerah kepadaku. Maka jika membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jawab Allah, inilah di antaraku dengan hamba-Ku dan terserah pada hamba-Ku apa yang ia minta. Jika ia membaca ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, jawab Allah, itu semua aku beri pada hamba-Ku dan terserah pada hamba-Ku apa yang akan diminta. Hadis riwayat Muslim. Penjelasan yang berhubung dengan hadis ini dan surah Al-Fatihah, kata as-solat sedang tujuannya bacaan. Sebagaimana ayat 110 surah Al-Isra yang artinya, dan jangan kamu keraskan solatmu, bacaan solatmu, dan yang kamu perlahankan dan ambil jalan tengah di antara itu. Untuk menunjukkan peranan bacaan sebagai rukun dalam solat. Demikian juga Allah menyebut bacaan yang dimaksudkan dalam solat, iaitu dalam ayat 78 surah Al-Isra, wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri ka'ana mashhuda, dan solat subuh atau fajar, sesungguhnya solat subuh itu disaksikan oleh malaikat penjaga malam yang bergantian dengan malaikat penjaga siang. Mengenai bacaan Fatihah dalam solat, apakah harus Fatihah ataupun boleh lain-lain? Ada pendapat Abu Hanifah dan kawan-kawannya mengatakan tidaklah harus Fatihah, bahkan bila dapat membaca ayat yang mana saja sah salatnya. Mereka berdalil ayat 20, Faqra'u ma tasyara minal Qur'an al-Muzammil. Bacalah mana yang ringan dari Al-Quran Al-Muzammil ayat 20. Dan hadis Bukhari Muslim mengenai orang yang salah dalam sembahyangnya, lalu oleh Nabi SAW ditegur, Iza kumta ila salati fakabbir summa iqra ma tayassara maka minal Quran. Jika anda berdiri untuk solat, maka takbirlah, kemudian bacalah seringannya dari Al-Quran, kerana dalam ajaran ini tidak menetapkan bacaan Fatihah atau lainnya, maka demikianlah mendapat kami. Pendapat lain harus membaca Fatihah dan tidak sah jika diganti dengan lain, iaitu pendapat Imam Syafi'i, Malik, Ahmad bin Hanbal serta pengikut mereka yang juga mendapat jumhurul ulama. Mereka berdalil dengan Nabi SAW, man salatan lam yaqra fiha bi umil Quran fatiya kidajun ghairu tamamin. Siapa yang salat tidak membaca Fatihah umul Quran, maka solat itu kurang, tidak sempurna. Jika yang disebut dalam Bukhari, Muslim dan dari Ubaidah bin Samit radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, tidak sah solat yang orang yang tidak membaca Fatihah. Juga hadis Ibnu Khuzaimah dan Ibnu Hibban dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, tidak sah solat orang yang tidak membaca umul Quran di dalamnya. Imam Syafi'i menetapkan wajib pada tiap rakaat. Al-Hasan dan ulama Basrah berpendapat yang wajib hanya dalam satu rakaat, mengambil dari mutlaknya kalimat dalam hadis tersebut. Apakah wajib atas makmum membaca Fatihah? Ada 3 pendapat. Wajib atas makmum sebagaimana imamnya berdasarkan pengertian umum dari hadis di atas. Makmum tidak wajib apa-apa berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dari Jabir radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang mempunyai imam, maka bacaan imam itu juga sebagai bacaannya. Cuma hadis itu sanadnya dhaif. Yang C, makmum wajib membaca dengan bahagian rakaat yang siri, bacaan imam perlahan-lahan, dan tidak wajib dalam bacaan imam yang jahri keras, berdasarkan hadis riwayat Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya diadakan imam untuk ditakuti. Maka jika ia takbirlah kalian, dan jika ia membaca, maka dengarlah kalian dengan perhatian. Ahlu Sunan, Abu Daud, At-Tirmizi dan An-Nasa'i meriwayatkan Nabi Abu Hurairah SAW bersabda, Anas berkata, Nabi SAW bersabda, jika anda meletakkan pinggang di atas tempat tidur, lalu membaca Fatihah dan Qul Huwallahu Ahad, maka telah aman dari segala sesuatu kecuali maut. Okey.
Next adalah tafsir istiazah. Ta'awuz, a'udzubillah. Kita KIB sekejap. Okay, yang tadi kita belum masuk tafsir lagi. Dia lebih kepada hadis-hadis tentang fadilat Al-Fatihah, ya, daripada berbagai nas, daripada berbagai hadis yang ada. So kita berhenti untuk 4 ni.